Ils sont deux enfants, un petit et un plus grand. Petit est assis sur le vieux canasson, grand marche à côté. Il fuit. Quelque chose d'énorme, d'affreux, quelque chose de trop gros pour eux. Ils ont fermé les yeux. Ils ont posé un couvercle sur leurs pensées. Ils se sont mis à marcher. La seule chose dont ils se souviennent, c'est d'avoir scellé Captain Wynne et filé dans les bois, avant que l'énorme, l'affreux et l'innommable ne les voient. Ils ont erré des heures, grand berçant petit de ces mots, d'une voix effilochée, presque une mélopée, arrimée au seul souvenir que sa mémoire avait emporté. Des mots qui s'enroulaient autour de leur tête, de leurs oreilles, comme une écharpe de vent, des mots entendus d'un autre temps. Peut-être les mots anciens tombés d'une mer. Assis sur la jument, dans un demi-sommeil, les membres coagulés par la faim, Petit réclame « Raconte-moi encore !» Et, les doigts gourds serrés autour de la lanière de cuir, Grand reprend. On eût dit que quelques déesses, dénouant ses cheveux blonds, les enrubanaient de soieries au ton vivace. « Mais en fait, qu'est-ce que c'est, les emburanés ?» demande Petit. « J'ai jamais bien compris, répond Grand. « Ça doit sûrement être doux, puisque c'est dans les cheveux, dit Petit. C'est peut-être une fleur. » Ils sont deux, et depuis 2 jours, ils marchent en direction d'une ville, parce que Grand s'est souvenu d'une chose. Il s'est souvenu d'un nom qui a traîné jusqu'à la porte de leur ferme, puis sur les lèvres de Fillmore le père quand il était encore debout, quand il était encore un père, avant l'énorme, l'affreux, l'innommable, avant la jument, avant le bois et la boue, avant la douleur qui lui mord le genou. Grand se le rappelle, oui. La veuve Edmée. Ce nom-là, le père le prononçait comme on aspire la fumée d'un bon tabac, avec un respect minéral, juste au bord des dents, le regard en dedans, la veuve Edmée. Cette femme-là, jamais personne ne lui a marché sur les pieds, enfin, ceux qui ont essayé sont repartis les pieds devant. Il l'avait dit, lâche soudain Grand. Petit ne comprend ni qui ni quoi, alors il attend. Grand continue toujours ses phrases. Si un jour, si vous ne savez pas, si je ne suis plus là, allez voir la veuve Edmée, à Golden Helmet. À Golden Helmet. Voilà ce qu'il avait dit, Fillmore. Mais comment on va la trouver ? Interroge Petit. Il avait dit aussi, pas compliqué, foncez vers l'ouest et c'est tout droit. Sauf que l'ouest n'est pas tout droit. Pas du tout, songe Grand. Mais tant que j'ai des pieds au bout des jambes et des mains au bout des bras, on va la retrouver. Tandis que Petit mouche sa morve dans l'encolure, avant de s'endormir, lové comme un moineau gelé, Grand récite encore, et encore, pour la 8e fois, comme ça, presque pour lui. Oui, si j'étais libre, je n'aurais d'autre désir que d'être toujours près de vous. Grand lève un œil vers Petit et imperceptiblement ralentit, comme pour caler le pas de la jument sur leur respiration. Un seul souffle, la jument, lui, Petit, endormi. Il se répète une dernière fois. Oui, si j'étais libre, je n'aurais d'autre désir que d'être toujours près de vous. Ces mots tracent une route, elle s'ouvre devant lui, il porte ses semelles, il caresse son cou. C'est grâce à eux qu'il est resté debout. Après l'énorme, l'affreux, l'innommable, après leur échappée à travers le bois, il s'est agrippé à ces mots. Il les a répétés à l'envi, le jour, la nuit, et pas seulement pour Petit. Il les a entendus tant de fois, ces mots, dans la bouche de Fillmore le père, autour du feu, lorsqu'ils étaient tous ensemble, quand la terre portait encore la rosse, sans peigne, calamité, radis noir, lâche tout et garance. Les mots de Fillmore ricochaient dans leurs cheveux, ils frôlaient leur front, leurs joues,